Well, goodemorjes aula. Un goot hia to sennen vondoag zemorjes. Feelt sikj soo, wie sent äwa däm aul lang nich hia jewast. Wie haben poa Sindach aufjehaut un wie wieren en Ontario jewast. Wie hauden miene Frind un Jeschwista doa besocht un daut jinkj doa scheen. Un even though de Tiet wia een bät kort, waut wie ons nämen deeden toom doahan foaren, wan et soo wiet es to foaren. Un daut diat bloos soo un soo lang foaren un dan es et han trigj. Oba dan sent Stunden sent dan derchjegonen. Soo, wie sent sea dankboa doafäa, daut wie daut durwen doonen un fa de Reisen, waut wie aul jereist haben, emma wada kjennen jlikj hanfoaren un trigjkomen. Un oba dan, wan dan sest, wua es daut, dan sitt eena daut, woo de Welt em gaunzen Grooten, woo de Menschheit läwen deit un woo väl Menschen doa en Trubbel sent. Doa sent Families, dee lieden, doa sent Families, dee sent en Trubbel, doa sent Families, waut doa daut schwoa gonen deit, wäajens een Dinkj ooda wäajen daut aundre Dinkj. Un dan foat eena sest wua han, dan sitt eena daut doa un dan, un soo steit dee daut. Un dan met eemol, wan dan läsen deit, dan räden deit von fa Gott läwen. Na, wie läwen aula fa Gott, nich soo? Daut es waut wie doonen, daut es waut wie proowen. Oba dan, wan eena en Chapter läsen deit, wua mol Eenzelheiten äwakomen doonen, Eenzelheiten betoont woaren un jerät woat von, dan met eemol dan wundat eena, Maun, wua kaun eena rajcht doonen? Wua es eena rajcht? Ooda woo väl Dinja kaun eena noch changen, toom daut eena daut werkjlich utläwen deit, waut daut meent deit, fa Gott läwen? Dan kaun eena daut bloos seenen, wie sent noch soo onvollkomen. Wie sent noch soo wiet auf von daut wie bloos rajcht doonen. Doa sent soo väl Dinja, waut doa sent. Un hia sent Dinja, eenzelne Dinja, waut doa oppjenant woaren. Un wie woaren een kjlien bät nengonen en de Dinja, de eenzelne Dinja, waut hia oppjenant woaren. Un mol seenen, wua wie ons kjennen en vebätren. Un denkjen aun de Welt, wua wie bennen läwen doonen, doa es daut eemol, daut et doa bennen es. Oba doamank sell wie aus Christen, wie sellen ons doamet mank trajchtfinjen, wie sellen doano een Christ sennen un wie sellen doano fa Gott läwen un wie sellen de Dinja doonen, waut Gott woljefaulen es un soo wieda. Un dan eena dän aundren mank de Menschen. Weetst, mank Menschen sennen un mank Menschen foadich woaren un aul soone Veschiedenheiten, aus wie haben, daut kjemt doaropp aun. Daut es eenjemol schwoa. Dan rät daut doavon Leew, dan rät daut doavon Hospitality, dan rät daut doavon, aul dee Dinja rät daut doavon, woo wie sellen doamank sennen, un dan woat eena aun, Maun, ekj hab werkjlich Trubbel met jewesse Dinja doavon. Oba well wie hia mol een kjlien bät seenen, waut hee en Chapter 4, 1 Peter Chapter 4, soo aus Peter daut doa rutbrinjen deit. Un ekj saj, dit es een Chapter, wua meist aules bennen es, met waut wie to doonen haben en ons Läwen, met waut wie Struggles haben en ons Läwen. Un waut hee sea fa Warning deit, wäajen wie haben een Gott, waut doa judgen deit un judgen woat, un hee es reed, toom daut doonen, sajcht hee hia. Well wie mol en dän ieeschten Varsch aunfangen, doonen, aunfangen met läsen, dan sajcht hee, therefore. Soo, doa es, doawäajen. Soo, daut fangt daut aun, wäajen doa es een Reason fa, un doawäajen fangt hee aun met daut ieeschte Wuat, daut hee sajcht, doawäajen. Since Christ suffered in his body, arm yourself also with the same attitude, because he who has suffered in his body is done with sin. Ekj docht äwa nu, woo jeit daut, woo schauft daut soo staut? Hee sajcht, daut doawäajen, wäajen Jesus Christus haft en sien Kjarpa haft hee jeläden. Jesus Christus haft en sien Kjarpa, en sien fleeschlichen Kjarpa, waut hee opp de Ieed läwen deed, haft hee jesuffert. Dan sajcht hee, wie sellen met deeselwje Attitude, waut Jesus Christus haud, sell wie ons auntrakjen. Dee sell wie aun ons nendoonen, dee sell wie aun ons Mind nendoonen, met deeselwje Attitude sell wie schaufen, waut Jesus Christus schaufen deed. Kjenn wie daut? Sell wie daut? Wan wie denkjen doonen aun Suffering, vondoag, wan wie denkjen doonen aun Suffering, wie kjennen goanich, waut daut meent, daut Suffering fa enstonen fa Jesus Christus. Wie haben emol een kjlien bät met een aundren en Stukjs, nich soo, wäajen soone Dinja staut, oba Suffering en ons Kjarpa. Oba hia sajcht daut, wie sellen met deeselwje Attitude haben, wäajen, dan sajcht hee, daut aundre, waut hee sajcht, daut, wan wie en ons Kjarpa jesuffert haben fa Jesus Christus, dan sent wie foadich met Sind. Na, waut haft daut doamet to doonen? Waut haft daut doamet to doonen? Wan wie jesuffert haben en onsen Kjarpa fa Jesus Christus, dan sajcht hee, es foadich met sindjen. Well, waut dan? Wie haben noch nich en onsen Kjarpa, wie haben noch nich jesuffat, wie sent noch nich en prison jewast, ons haben see noch nich jemoatat, soo aus de Jinja dan, de Apostels dan to dee Tiet haben un soo wieda. Oba daut es waut hee hia sajen deit, wan wie daut eemol jedonen haben, dan sent wie foadich met Sind. Dan de Varsch 2, as a result, he does not live the rest of his earthly life for evil human desires, but rather for the will of God. Hee sajcht, dee woat nich wieda sien Läwen lang bloos fa sien evil desire läwen. Weet jie, ons desire, waut es ons desire? Waut es ons Velangen? Waut es de Velangen von ons Fleesch? Waut es daut? Daut es evil, nich soo? Ons jankat dit, ons jankat daut, un wie doonen Dinja, weet jie, ekj saj vondoag, wan eena bie de Oabeit es, dan komen de Oabeida nenn, un dee gonen gaunz avends, gonen dee. Daut sitt soo aus dee läwen, mau jrods avends, daut dee läwen doonen. Daut sitt soo schwoa, aus dee wiedakomen doonen. Daut sitt soo aus dee sent noch nich oppjestonen. Daut sitt soo, dee sent noch nich oppjewakjt. Daut schlapt aula hinjaraun. Dan froag ekj dän eenen Jung, hee läft met siene Girlfriend toop, un dan froag ekj dän: "Waut deist du zemorjes, wan du oppstonen deist?" Dan doo ekj oppstonen, sajcht hee. "Waut deist dan?" Na, nuscht. Deist noch mol bäden? No, ekj doo nich. Daut niemols bäden. Weet jie, soone Dinja es daut, daut sent Dinja, waut doa soo schwoa sent. Daut sent de Dinja, wua hee von räden deit, von dän evil desire. Menschen, dee gonen äaren evil desire no. Dee weeten nich von, wanea daut meent to Bad gonen, un dan, wan see dan nich to Bad gonen, dan schlopen see een Stootje, dan motten see oppstonen, dan motten see to Oabeit foaren. Oba weet jie, dee haben kjeen Velangen no Läwen, wäajen dee haben nich Jesus Christus en äa Läwen, un daut, waut see jeläft haben, äwa däm, daut es an veleicht nich toom Gooden jewast, dan stonen see opp un feelen sikj nich goot, haben Kopprietungen, haben dit un haben daut un haben jant, wäajen doa es kjeen, wuarom see läwen wellen. Un hee sajcht hia gaunz kloa, hee sajcht, an evil desire, dän nogonen. Un ons evil desire es nich goot. Oba wan wie eemol haben jeläden, sajcht hee, wan wie eemol daut jedonen haben fa Jesus Christus, soo wie haben enjestonen fa am, kjenn wie sajen, dan well wie nich, dan ha wie nich mea dän Velangen doano. Wäajen daut es nich, waut Gott sien Wellen es, oba dan woa wie Gott sien Wellen sieekjen. Un waut es Gott sien Wellen? Well wie mol seenen, waut Gott sien Wellen es. For you have spent enough time in the past doing what pagans chose to do, living in debauchery, lust, drunkenness, orgy, carousing, and idolatries. Soo, hia rät daut gaunz kloa von eenzelne Dinja, daut rät hia von, wie haben jenuach en de Tiet benn jeläft, soo aus de Pagans doonen, un de Pagans, daut sent gottloose Menschen, kjenn wie sajen, daut sent dee, waut en Sind läwen doonen. Dan rät daut hia von, daut de Fleescheslost. Daut es een Dinkj, waut hee hia rutbrinjt, daut gaunz ieeschte, doa es de Fleescheslost, es doa. Waut es daut, de Fleescheslost? Daut dreit irjentwua han, daut brinjt ons irjentwua han, daut kaun irjentwaut sennen, daut kaun sennen, soo aus wie äten daut doonen, daut kaun soo sennen, soo aus wie drinkjen doonen, daut kaun soo sennen, soo aus wie onse Jedanken vewekjlen doonen, un Fleescheslost un aul soone Sachen. Weet jie, de Fleescheslost es nich goot. Wan wie daut nogonen doonen, waut ons Fleesch desiren deit, wäajens ons Fleesch es eemol fleeschlich, daut es nich waut emma, waut Gott sien Wellen es, wan wie ons Fleesch nogonen doonen. Dan sajcht hee hia, daut es daut ieeschte, daut wie onse Lost nogonen doonen. Dan drunkenness. Waut deit een drunk? Waut deit dee, wan wäa drinkjen deit? Drunkenness, daut leit no veschiedenste Dinja. Daut deit meist niemols, daut daut woat opp eene Städ bliewen, daut see bloos wudden drinkjen un sikj bedrinkjen un dan sent see foadich. Daut haft väl Dinja, waut daut met sikj brinjt deit. Daut brinjt Oaja met, daut brinjt Zank met, daut brinjt, wie kjennen oppnanen lange Riejen, waut daut aula met sikj brinjt deit. Un Deel haben daut beläft un Deel beläwen daut vondoag noch, dee sent doa benn. Un waut sajcht daut hia? Waut wie ons aunfangen? Fa Gott läwen. Es daut fa Gott läwen, wan ons daut passieren deit? No, daut es nich. Daut es krakjt daut Jäajendeel von waut es fa Gott läwen. Wäajen daut brinjt soo grulich sea väl aundre Sachen met, waut doa soo grulich sea väl Schoden doonen. Daut jeft soo sea väl Families, waut daut terrieten deit, un daut jeft Doot, Mord un aules. Daut es aules met doarunja. Un doawäajen es daut nich goot. Un hee deit daut hia soo oppbrinjen. Orgies, dan daut Fräten, Menschen doonen fräten. Wan doa met eemol irjentwua waut es, een groota Fiesta, dan woat doa jedrunken, dan woat doa jefräten. Un daut saul nich jedonen woaren, soo steit. Un dan de idolatries. Jetta aunbäden. Weetst du, daut sent wie veleicht nich gaunz soo bekaunt met, daut wie wudden Jetta aunbäden. Oba waut sent de Dinja, waut ons hecha läwen, waut ons hecha sent aus Gott? Ha ekj een Dinkj, waut mie hecha es aus Gott? Ha ekj een Foatich, ha ekj een Trakjta, ha ekj irjent waut en mien Läwen bennen, waut mie hecha lijen deit aus Gott? Daut es een Idol, daut es daut, waut een Aufgott es. Wan ekj ha something, waut ekj huach häwen doo, un daut es nich hecha aus Gott. Un wie sellen daut emma kloa haben, daut de Dinja, waut wie haben hia opp dit Läwen, en dit Läwen, daut sent Dinja, waut wie eejnen doonen, mau dee Tiet, waut wie hia läwen doonen. Wan ekj daut seenen doo vondoag, waut Menschen hia haben goot es, un wan dee met eemol stoawen doonen, waut passieet? Dee nemt sikj nich een bät met von daut, waut hee haft opp de Ieed jehaut. Soo daut es bloos dee Tiet, waut wie hia opp dise Ieed läwen doonen, dan ha wie daut, un daut es met soo aus wan Gott ons daut jelieet haft. Denkjt mol aun, wie läwen fa Gott. Wie sent en Gott siene Henj. Gott deit ons Läwen jäwen un Gott deit ons Läwen nämen. Daut es waut schaufen deit. Un dan daut haben goot, waut wie haben, daut ha wie bloos dee Tiet, waut hee ons Läwen jäwen deit. Wan hee ons daut Läwen nich nämen deit, dan ha wie daut haben goot, dan es daut wajch, dan es daut derch, dan doo wie daut nich mea jenoten. Soo, un dise Dinja, waut ekj nu hab oppjenant. Hia es noch eent, hinja orgies rät hee von carousing. Daut sent dee, waut doa woaren to Partys gonen. Daut sent dee, waut doa grulich sea aunläwen doonen. Daut sent dee, waut doa sea, sea lud sent un sea grulich sea vetalen doonen. Un dan, wan daut de Sterkj es, wan dee Party de Sterkj es, waut es dan? Dan kjemt daut hinjaraun, waut doa hinjaraun schlapen deit, wua see sikj schlajcht feelen doonen un wua see näakjsten Dach zemorjes nich weeten, een Foot ver dän aundren to kjrieen, wäajens soo schlajcht es daut jeit, oba see haben daut jehaut een Dach verhäa. Un daut sent dee, waut de jratste Lud sent. Es daut fa Gott läwen, sent daut? Absolutely not. Daut es gaunz krakjt daut Jäajendeel. Un dan sajcht hee hia, de vieede Varsch, un daut jlikj, daut wie aula bekaunt met, sajcht hee: "They think it is strange that you do not plunge with them into the same flood of." Hee rät hia von, wan wie en daut Läwen sent benn jewast. Un wie dan eemol rutgonen dan. Wie läwen met eemol een aundret Läwen. Wie haben ons bekjieet. Waut doo wie met onse Frind, waut wie jehaut haben? Dan sent wie nich mea met dee toop. Un dan wundat dee daut. Wuarom deist du nich mea, wuarom deist du nich mea dit met mie toop? Wuarom deist du nich mea en dise Sind läwen, waut du ea met mie jeläft hast? Wuarom best du nu aundasch? Waut es passieet? Ha wie ever de Nerven jehaut, dan to sajen: "Weetst waut? Ekj ha gechanged. Ekj ha Jesus Christus nu en mien Läwen. Ekj doo nich mea doa en de Sind benn läwen." Oba de Menschen es daut dan mau eemol interessaunt, waut es passieet. Un dan sajcht daut hia: "And they will heap up abuse on you." Dee woaren ons abusing, dee woaren ons todomm talen, dee woaren ons vespotten. Ha wie daut beläft? Ha wie daut jeseenen? Ha wie daut jehieet? Oh, dee es nu soo väl bäta aus ekj, dee jleeft nu, hee es nu hecha aus ekj un dit un daut un jant. Daut kjemt aula rut. Daut es, waut wie Menschen sent. Wan dan eemol wäa changen deit, un dee wundren sikj, daut wie nich mea met an toop en de Sind läwen doonen un en de Drank emma benn sent un läwen met an met un grulich sea aunläwen un lud sennen un aul soone Sachen. Oba dan sajcht hee hia en dän feften Varsch, sajcht hee: "But they will have to give an account to him who is ready to judge the living and the dead." Jieda eena woat motten Räakjenschoft aufjäwen. Waut meent daut, Räakjenschoft aufjäwen? Daut woat, wie sent, ons woat accountable jehoolen, ons woat veauntwuatlich jehoolen fa dee Dinja, waut wie jedonen haben, wiels wie noch jeläft haben. Un daut sajcht hia gaunz kloa, hee sajcht, dee, waut doa woat komen, dee, waut doa judging woat, dee, waut doa rechten woat, dee es reed toom rechten, dee, waut doa läwen doonen, uk dee, waut doa doot sent. Oba kjeen Unjascheet. De Rechta, dee es doa un hee sajcht, dee es reed toom rechten. Dan sajcht hee en dän sasten Varsch, sajcht hee: "For this is the reason that the gospel was preached even to those who are now dead, so that they might be judged according to the man in regard of the body, but live according to God in regard to the Spirit. Soo daut es, wuawäajen de Gospel aul es jepreacht worden, aul lang ea. Even to dee, waut aul jestorwen sent. Dee, waut doa doot sent vondoag, dee han daut jehieet. Dee han daut Wuat Gottes jehieet, wan hee sajcht hia, daut es wuawäajen daut jepreacht woat. Un wan dee woaren jerecht woaren, dee woaren uk soo jerecht woaren, soo aus de Läwendje doonen rechten. Meent daut dan nu, dee woaren to de Doodje preachen? No, daut meent nich, daut dee woaren to de Doodje preachen. Daut es aul jewast. Un dee han, een Deel von dee, waut doa jestorwen sent, waut doa aul wajch sent, dee han Jesus Christus aunjenomen. Un wan dee woat jerecht woaren, dan woaren dee läwen fa Jesus Christus, krakjt soo aus du un ekj, waut doa fa Jesus Christus läwen doonen vondoag noch, wan wie woaren jerecht woaren, wie woaren läwen fa Jesus Christus. Wie sent eemol met am vebungen, wan wie fa am läwen doonen. Oba woo väl Dinja von dise ha wie en ons Läwen? Woo väl Dinja von dise ha wie en ons Läwen, waut doa noch emma fälen to endren? Woo väl sent doa noch emma, waut wie ons hia raunschlapen deit? Von de Eenzelheiten, wan wie doavon räden doonen. Woo väl sent dee en ons Läwen bennen, waut ekj mott gaunz fa sikj aufstonen, toom daut ekj kaun fa Gott läwen? Toom daut Gott kaun sajen: Du best eemol mien Kjint Gottes. Dan sajcht hee en dän 7. Varsch: The end of all things is near. Therefore, be clear-minded and self-controlled so that you can pray. Aule Dinja, kjenn wie sajen, dee sent vondoag noda aus daut jistren wia. Daut es waut et schaufen deit. Hee sajcht, aule Dinja, dee komen toom Enj. Dan sajcht hee, doawäajen es daut wichtich, daut wie clear-minded sent. Soo, wan wie dit aula en ons Läwen bennen han, wan wie dise Dinja aula doonen, waut hee hia sajen deit, wan wie de Fleescheslost nogonen doonen en ons Läwen, wan wie daut Drinkjen han en ons Läwen, wan wie daut nogonen doonen, wan wie aul dee Dinja, wan wie Jetta han en ons Läwen, wan wie Dinja han, waut ons hecha häwen, hecha läajen aus Gott, dan ha wie ons Vestaunt irjentwua, wua daut dreien deit, wua daut nich saul. Un hee sajcht, wie sellen clear-minded sennen. To waut? Toom daut wie sellen bäden kjennen. Wie sellen eene Kontroll haben äwa ons. Woo doo wie eene Kontroll haben äwa ons selfst? Daut es een aundra Varsch, wua et räden deit von, wie sellen onsen Mind, sell wie captive nämen. Wie sellen onsen Vestaunt, wie sellen dän faust nämen. Wie sellen onsen Vestaunt en Kontroll haben. Wiels ons Vestaunt, daut dreit soo grulich sea. Doa sent soo grulich sea väl Jedanken bennen. Doa sent väl, väl onmoralische Jedanken bennen, waut en ons Vestaunt bennen dreien deit. Un dan de Varsch sajcht, wie sellen daut captive nämen. Wie sellen daut en Kontroll haben. Wuarom? Hia sajcht hee, toom daut wie kjennen bäden. Wuarom sell wie bäden? Wuarom sell wie bäden? Wäajen daut es, waut Gott sien Wellen es. Daut es, waut daut meent, fa Gott läwen. Daut meent, daut wie woaren een Jebädsläwen haben. Daut meent, daut wie aul dise Dinja, waut hia sent, waut hee hia oppnanen deed, doa sent noch mea. Oba dit sent jewesse Dinja, waut doa woarschienlich eent von de wichtichste Dinja sent. Un de gaunz, eent von, ekj saj emma, daut eent von de gaunz jratste, waut doa es, daut es ons Fleescheslost, waut wie haben. Ons Fleesch jankat dit, ons jankat daut. Un wie sellen daut aula en Kontroll haben, toom daut wie woaren kloa sennen en ons Vestaunt, toom daut wie woaren bäden kjennen. Kjenn wie bäden, wan ons Vestaunt nich kloa es? Wan wie ons Vestaunt vewekjlen doonen en irjent aundre Dinja, dan ha wie goa kjeen kloaret Vestaunt. Wan wie dan bäden doonen, dan met eemol aun mien Bäden, dan wundat eena, na, aun waut denkj ekj hia? Waut passieet? Wie sellen kloa sennen, toom daut wie woaren bäden kjennen. Above all, love one each other deeply, because love covers over a multitude of sin. Woo kjenn wie daut vestonen? Daut sajcht, wie sellen ons unjarenaunda goot sennen. Wie sellen eene Leew haben unja fa dän aundren. Weet jie, waut sea, sea doaropp aunkomen deit vondoag? Daut wie aula toop unjarenaunda, derchenaunda un daut wie schaufen doonen. Un dan mank aul daut, daut wie woaren eene Leew haben fa jieda een, met wäm toop wie sent. Daut kjemt sea, sea doaropp aun. Wie sent soo grulich sea veschieden. Wie haben soone veschiedne Senn, daut eena eenjemol meist nich weet, woo daut jeit. Von wua kjrichst du sest daut aula häa? Un daut sent Dinja, dee bodren eenem. Daut sent Dinja, dee denkjt eena aun, wuarom best du soo väl aundasch aus ekj sie? Ekj well haben, jieda eena saul soo denkjen aus ekj. Ekj well haben, jieda eena saul soo denkjen aus ekj doo un soo sennen aus ekj sie, wan dee nich soo daut sent, waut dan? Daut sajcht hia, wie sellen ons unjarenaunda leef han, dan sajcht hee hia, wäajen de Leew, dee deit väle Sinden, deit dee toodakjen. Woo kjenn wie daut vestonen? Daut Leew deit väle Sinden toodakjen. Waut deed Jesus Christus? Jesus Christus, hee haud eene Leew fa de Menschen. Jesus Christus haud eene Leew fa ons veloarne Menschen. Un hee deed bäden, wiels see am doot moaken deeden, dan deed hee bäden fa de Menschen. Säd hee to Gott: "Vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen." Hee haud eene Leew fa de Menschen. Un wan wie woaren eene Leew han, eena fa dän aundren, dan woa wie nich aules soo schlemm nämen, dan woa wie leichta sennen to Menschen vejäwen. Dan woa wie leichta sennen to Menschen Dinja äwaseenen. Dan woaren de Dinja nich emma soo schoap sennen, dee woaren nich emma soo spekjen, daut woat nich emma soo wee doonen, wan irjentwäa woat ons orrajcht doonen. Daut es wäajen daut sajen, daut Leew deit daut upcovering, Leew deit daut äwaseenen, wan doa woat orrajcht jedonen. Un wie sent väl ea reed, om to goot hoolen. Oba wan ekj en aul dit Läwen doo, wan ekj met aul dise Dinja to doonen hab, waut wie hia aul oppjenant han, dan woa ekj een sea, sea schwoaret Läwen han. Un ekj woa daut sea, sea schwoa finjen, een aundren to goot to hoolen. Un wie han met Dinja, met Menschen to doonen vondoag en dit Läwen. Waut es daut Läwen dan? Jana, dee haft mie orrajcht jedonen, dan woa ekj dän niemols to goot hoolen. Dan woa ekj dän bloos niemols to goot hoolen. Wäajen dee haft mie orrajcht jedonen. Es daut fa Gott läwen? Daut es krakjt daut Jäajendeel. Un dan sajcht hee hia, after daut, sajcht hee, "Offer hospitality to one another without grumbling." Wie sellen op sennen. Hospitality, daut jeit sea wiet. Wie sellen frintlich sennen to Menschen. Weetst, wie han aula soo veschieden, soo aus wie Menschen bejäajnen doonen, soo aus wie räden doonen, un soo aus wie enloden doonen, un soo wieda un soo wajch. Oba dit wudd een bät soon Dinkj sennen, wan wie eemol wudden een gaunza Foatich voll Menschen opp dän Hoff han, bloos Offerhoffs, bloos wudden komen, putten aun, sajen, wie sent no junt jekomen vondoag. Un waut dan nu? Waut dan nu? Waut woa wie dan nu oppsaten? Waut woa wie dan nu äten? Un waut woa wie nu doonen? Ooda doa fält veleicht mau eemol irjentwäm waut. Irjentwäa es en Trubbel, dän fält veleicht een bät to halpen. Oba wie sent drock. Wie han aundre Dinja en ons Läwen. Ekj hab nich Tiet om dän halpen. Daut kaun jana, waut doa kjemt. Doa es noch eena, waut doa veleicht woat sennen un dee woat dän veleicht halpen kjennen. Ekj hab vondoag bloos nich Tiet. Nä, wie sellen op sennen fa Menschen, wan doa Help fälen deit, un wie sellen daut en Leew doonen. Soo, woo sajcht daut hia toom Aunfank? Wie sellen dee Attitude han, waut Jesus Christus haud. Bloos daut auleen. Bloos daut auleen, wan wie woaren dee Attitude han, wan wie daut woaren en ons han, waut Jesus Christus haud, aules woat changen. Rein aules woat changen. Wan daut wia, ekj haud aul mol jesajcht, dise Welt, dee wudd soo väl aundasch sennen, wie wudden nich mol weeten, wua wie wieren. Soo väl aundasch wudd de Welt dan sennen, wan wie daut wudden practicen, wan wie daut wudden doonen, dee Attitude han, waut Jesus Christus wudd han. Ekj mott sajen, ekj sie noch lang nich doa met dee Attitude. Kjemt emma wada doaropp aun, emma wada un emma wada. Haft eena Trubbel met een Dinkj ooda met aundre Dinkj. Un eena woat leefloos un eena woat grumpy un eena deit nich daut, waut doa es, waut daut meent, daut fa Gott läwen. Un dan sajcht hee hia en dän 10. Varsch, sajcht hee, "Each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administrating God's grace in its various forms." Waut fa Gift hast du jekjräajen? Waut fa Gift hab ekj jekjräajen? Waut es daut? Hab ekj een Gift jekjräajen, woat noch mol jesajcht. Ekj weet nich mol, waut ekj sie. Ekj weet nich, waut ekj saul doonen. Ekj weet, ekj wudd wellich waut doonen, oba ekj hab kjeen Gift jekjräajen. Daut sajcht hia, waut emma du fa een Gift jekjräajen hast. Un doa sent soo väl veschiedne Gifts mank ons Menschen. Eena haft de Gift, dee kaun soo leicht een Mensch waut sajen, dee kaun am soo leicht Moot toospräakjen. Un de aundra, dee opp Stell es, dee deit Dinja hinja, woat noch mol jesajcht, hinja de Sproaken, wua daut nich to seenen es, dee deit irjent waut, daut deit goanich to seenen, oba dee deit irjent waut. Dee kaun bäden fa aundre Menschen un dee deit irjent Dinja, oba hee deit nich doamet puchten. Un de aundra, dee deit eene aundre Oabeit, weetst, jieda eena, dee haft een Gift jekjräajen. Eent ooda daut aundre. Dee sent nich jlikj groot, oba dee sent aula important. Doa woat noch mol jesajcht, oh, ekj wensch, ekj haud soon Job aus dee haft. Daut es soo important, dee es mank de Menschen un de Menschen, dee lowen dän. Daut sent nich dee, waut soo important sent. Dee waut important sent, daut sent dee waut wie doonen ut Leew fa Jesus Christus. Daut sent dee waut important sent. Un hee sajcht, wie sellen daut doonen ut Leew. Un dan sajcht hee fa dän aundren. Daut Gift waut ekj jekjräajen hab, daut saul ekj doonen fa dän aundren. Hab ekj een Gift jekjräajen toom fa dän aundren waut Goodet doonen? Ekj jleew, wie denkjen doa nich emma aun, waut fa een Gift wie haben. Eenje, dee sent stell, un dee haben dan noch een sea feinet Gift, met daut daut see stell sent. Un de aundre, dee deit räden, un dee haft een Gift met wäm dee räden deit. Nich aule Menschen haben daut jekjräajen toom em public räden, wäajen daut schauft nich. Un wie weeten, soone Menschen es daut. Oba wie sellen daut doonen fa aundre un wie sellen daut doonen met dee attitude, waut Jesus Christus haud. Dan woat daut sea, sea changen. Un dan sajcht hee hia en dän 11. Varsch: "If anyone speaks," nu horcht mol, "he should do it as one speaking the very words of God." Waut nu? Wan wie räden doonen, dan sell wie soo räden, soo aus wan daut wudden de Wieed sennen von Gott. Dan sell wie soo räden, soo aus hee wudd räden. Woo foaken wudd ekj dan stell sennen? Ooda woo foaken wudd ekj dan räden? Weet jie beides? Väle Mol wudd ekj stell sennen un väle Mol wudd ekj räden. Oba daut to räden, soo räden, soo aus Gott wudd räden. Soo ekj dit aule äwagonen, ekj docht soo, waut es hia aules bie? Waut saul ekj nu aules changen? Woo saul ekj nu läwen? Ekj hab een Deel von dise Dinja, doa sie ekj kort aun. Ekj hab kort, ekj sie kort. Motten een Deel Dinja changen en ons Läwen. Soo räden, soo aus Gott räden wudd. Un dan sajcht hee hia: "If anyone serves, he should do it with the strength God provides." Un wan wie serven doonen, dan met dee Krauft doonen, waut Gott ons jäwen deit. Nich met onse ieejne Krauft. Met onse ieejne Krauft, weet jie, wie sent sea weinich. Wie sent next to nothing. Oba met dee Krauft, met daut waut wie doonen, serving, daut sell wie soo doonen un met dee Krauft, waut Jesus Christus, waut Gott ons jäwen deit, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. Toom daut wie kjennen am huach häwen, toom daut wie kjennen fa am läwen, daut wie kjennen sienen Wellen doonen un daut wie kjennen am huach häwen met de Dinja, waut wie doonen. Un wan wie aundre serving doonen, daut doonen met een scheen gonen. Weet jie, daut es een groota Unjascheet. Wan ekj saj, ekj mott. Oh, nu vondoag, nu mott ekj aul wada nopp gonen, nu mott ekj aul wada eene Bootschoft brinjen. Oh, vondoag mott ekj nopp gonen, nu mott ekj aul wada een Leet sinjen. Oh, vondoag mott ekj, ekj mott no de Kjoakj foaren. Es daut de rajchte Enstalunk? Es daut fa Gott läwen? Es daut waut Gott wudd räden, wan hee räden wudd? Ooda woo wudd daut sikj hieren, wan ekj bloos wudd sajen, oh, ekj hab vondoag wada de Jeläajenheit, nopp to gonen en serving. Eent ooda daut aundre, sinjen ooda räden ooda waut emma et es. Oh, ekj hab vondoag wada de Jeläajenheit, wäajen vondoag es Sindach, ekj hab vondoag de Jeläajenheit, no de Kjoakj to foaren. Ekj well no de Kjoakj foaren un ekj well doa sennen, ekj well doa seenen, wäm ekj kaun trafen, ekj well seenen, wäm ekj kaun Moot toospräakjen, ekj well seenen, wäm ekj serven kaun. Kaun sennen, waut daut wudd fa een Unjascheet moaken. Un woo wudd sikj daut feelen aun ons selfst? Weet jie, daut moakt soon grooten Unjascheet, woo sikj daut feelen deit. Weet jie, wan eena daut hieren deit, daut ekj dan oppjewossen en de Kjoakj wia, ekj must no de Kjoakj foaren. Ekj must, miene Elren bemusten mie daut. Ooda sajen, ekj kunn met miene Elren toop no de Kjoakj foaren. Un ekj kunn horchen, waut en de Kjoakj aules aungonen deed. Ekj haud de Jeläajenheit, Poat sennen aun daut. Weet jie, daut moakt soon sea grooten Unjascheet. Bloos aun denkjen, aun soo daut jie aunfangen daut läwen fa Gott. Läwen fa Gott. Weet jie, dan kjemt doa aul daut, waut wie em Läwen beläwen doonen, daut kjemt doa unja. Aul de Dach, waut wie läwen doonen, aul de Dach, waut wie zemorjes oppstonen doonen. Un wan wie Menschen bejäajnen doonen, bie de Oabeit, woo bejäajen wie Menschen? Weet jie, doa sent Menschen mank, dee kjemt daut soo grulich tiedich väa zemorjes, wan see motten bie de Oabeit sennen. Krakjt no waut fa Klockentiet. Daut kjemt dee soo grulich tiedich väa. Un dee jleichen nich mol eenem to bejreessen, wan daut sent nich morning persons. Dee jleichen eenem nich mol to bejreessen. Oba weetst du waut? Wan dee fa Gott läwen doonen, wan Jesus Christus en äa Läwen es, dan sent dee mootich un dan komen dee aun un bejreessen dee eenem un dan sent dee reed om dän Dach auntofangen. Un de aundre, dee motten nich Städ haben, dee motten nich Staut doonen, dee motten nich aundasch, de Dach, dee kaun nich aunfangen. Daut es een sea groota Unjascheet. Un eena lieet de Menschen kjanen, un eena lieet daut, waut dee haben, un eena lieet daut, waut en äa Läwen bennen es von onjefäa. Un ekj hab bloos aul jemoakjt, daut aule dee, waut doa absolutely nuscht to doonen haben met Gott, waut doa niemols bäden doonen, dee haben een sea, sea schwoaren Aunfank aun zemorjes. Dän Dach auntofangen, daut es soo schwoa. Oba dee haben nich dän Enj. Dee weeten nich, von wua de Dach een Enj nämen deit. Daut jeit waut en de Nacht nenn, weetst du, soo aus wie Dietsch dan sajen, daut Nachtjeschwien. Daut es waut doa dan es. Un dan zemorjes, dan fangt daut wada aun met, daut schlapt aula hinjaraun. Weetst du waut doa fälen deit? Doa fält, daut see fa Gott läwen doonen. Doa fält, daut dee dän Moot haben un daut dee dän Mind kjennen kloa haben un soone Dinja aus daut. Dan sajcht daut hia wada dän Varsch, ea ekj mea aun dän Varsch sajcht daut: "To him be the glory and the power forever and ever. Amen." Soo, daut es daut ieeschte Poat von dit Kapitel. Ekj weet, ekj daut aundre noch well nengonen. Weetst du, daut es soo grulich sea väl bennen. Daut aundre, daut rät von suffering fa een Christ sennen. Weetst du, suffering fa een Christ sennen, daut kjanen wie goanich. Wie doonen vondoag rein aules, waut wie kjennen, om daut väabie, nich soo? Ekj well goanich suffering. Ekj well goanich suffering. Oba hia sajcht daut kjlien bät aundasch. Wie sellen mootich sennen, wan wie kjennen suffering fa Jesus Christus. Daut dan aul een poa Joa trigj, dan hieed ekj eene Jeschicht von disen eenen Maun, ekj hab daut jeholpen, daut wia en Afrika, wia een dunkla Maun. Hee wia en prison wäajen sienen Gloowen. Dan kjeem hee rut ut dän prison. Dan deed hee bäden. Un hee wull haben, Menschen sullen bäden fa am, toom daut hee wudd kjennen trigj en prison nenkomen. Ekj docht soo, waut es oajch met die? Un hee funk de Jeläajenheit, de gaunz jratste Jeläajenheit funk hee en sien Läwen. Toom daut hee kunn fa Jesus Christus läwen un aundre Menschen halpen, waut daut nich hauden, em jail, em prison. Ekj docht soo, daut wia soon Framdet. En prison sennen fa dän Gloowen, un dan rutkomen, un dan bäden, un dan froagen, doot bäden fa mie, daut ekj doa kunn trigj nenkomen. Un ekj well Menschen halpen. Ekj well Menschen halpen. Daut es Gott sien Wellen doonen. Un daut es fa Gott läwen. Un daut es clear-minded sennen. Un daut es aul dise Dinja, waut wie hia oppjenant haben, dee nich em Läwen bennen haben. Daut woat niemols, niemols schaufen. Daut woat sennen, sien Kjriez oppnämen, aule Dach. Soo aus de Varschen finjen dan, daut Kjriez oppnämen, aule Dach, un fa Jesus Christus läwen. Mie wia daut waut sea Framdet, waut Menschen sent daut wudden doonen. Ekj sie wiet auf von daut. Ekj mott daut met Woarheit toostonen, ekj sie wiet auf von daut. Doa mol aun daut nenn to denkjen, daut bät fa mie, daut ekj kaun en prison sennen, toom de Menschen von Jesus vetalen. Oba hee haud daut Hoat fa de Menschen. Hee haud daut, hee wull daut waut hee deed, daut wull hee serven fa aundre. Daut Gift. Hee haud een Gift. Un hee wull daut Gift doa brucken opp de rajchte Städ. Daut wia sien Wellen, sien Wunsch. Daut wia sien, waut daut sien Fleesch han wull, waut sien Fleesch doa sien jäajen jewast. Daut haft hee goanich jesajcht. Wan ons Fleesch es jäajen soone Staut. Ons Fleesch well goanich lieden. Oba wan wie aun denkjen doonen, ons es daut hia aunfangen deed, doawäajen, wäajen daut passieren deed aun Jesus Christus, daut hee lieden deed aun sien Kjarpa. Doawäajen sellen du un ekj ons dee attitude en ons nämen. Dän Senn, waut Jesus haud, dän sell wie han. Dan woaren aul de aundre Dinja, dee woaren soo väl aundasch sennen. Weetst du, wan wie daut eemol woaren bat doa kjrieen, daut wie woaren dän Senn, waut Jesus Christus haud, un daut wie leewen. Daut es daut Hechste. Wan wie dee Leew mau eemol woaren han fa aundre Menschen, doa woaren soo väl Dinja en ons Läwen endren. Daut wie woaren mau eemol selfst nich mol weeten, wäa wie sent. Wudd wie veleicht mau eemol motten gonen froagen, woo heet ekj? Wan soo wudden de Dinja changen. Un dee wudden soo wiet changen, daut wie nich wudden jleewen, daut dee kunnen soo wiet changen. Oba daut es soo schwoa, jäajen ons ieejnet Fleesch gonen, jäajen ons ieejnen Wellen gonen. Daut es soo schwoa. Daut es soo schwoa, dän aundren sienen Wellen doonen. Un hia räd wie von Gott sienen Wellen doonen. Un wan hee sajen deit, dee es reed toom rechten, dee waut doa läwen un dee waut doa doot sent. Un wan hee sajen deit, de Gospel es aul jepreacht worden. Ekj jleew un ekj weet, fa dee, waut daut jehieet han, emma wada un emma wada jehieet han, un dee han daut niemols aunjenomen, woat nich soo leicht sennen. Woat nich soo leicht sennen fa soone, waut daut niemols han aunjenomen, wan dee daut emma wada un emma wada jehieet han. Un woo väl, woo väl dusende Menschen sent doa vondoag, waut daut hieren doonen. Äwa un äwa. Jesus Christus leeft die. Jesus Christus haft diene Sinden betolt. Nemm am aun. Ekj woa hia schluten. Un wan toojlikj gonen deit, un ekj hab daut aundre Poat opp aundasch mol doonen. Doa es noch wada soo väl bennen. Weet jie, wan dee Dinja eemol aunfangen deit rut to nämen, eenzelne Dinja rut to nämen un dee met betrachten, daut nemt nich soo leicht een Enj. Doa es soo väl bennen. Un dan aun denkjen, daut es wua ekj sie. Daut es wua ekj sie. Mank daut, daut es wua ekj mank sie. Ekj sie eena von dee. Wan ekj sie eena, waut doa läwen deit. Un ekj sie dee, waut doa changen kaun. Nich de aundra. Oba de aundra, dee saul changen, nich soo? Wuarom woa ekj changen? Ekj sie soo goot. Emma wada, wan eena met soone räden deit, waut doa nich aun Gott jleewen doonen, dee jleewen emma wada, daut met äare goode Woakjen, daut es waut daut es, wan daut es waut doa to seenen es. Äare goode Woakjen, waut see doonen, daut es daut, waut jeschaufen woat. Un du un ekj, waut Jesus Christus han aunjenomen, daut es nich wäajen onse goode Woakjen. Daut es wäajens wie fa am läwen doonen, wäajens de Leew, waut wie han, un de Leew, waut hee ons jejäft haft. Weet jie, daut changed aules soo sea. Soo, wan wie fa Gott läwen, dan woa wie doaraun denkjen, daut woat doawäajen. Wuawäajen? Na, doawäajen, wäajen Jesus Christus siene Attitude. Doawäajen saul ekj siene Attitude han. Saul ekj dee aunnämen. Un wan ekj daut woa aunnämen, wan ekj dee Attitude woa han, dan woa ekj aundasch räden to Menschen, wan ekj met Menschen sie. Veleicht woa ekj mea sajen un veleicht woa ekj weinja sajen. Oba dan woa eemol, daut woat een Balance sennen. Dan woat daut sikj aundasch hieren. Un wan wie bloos aun denkjen aun, woo ekj changen kaun. Un dan wan ekj changen, dan weet jie, waut dan kaun passieren? Dan met eemol, dan woat de aundra daut seenen, daut ekj hab gechanged. Ekj räd aundasch. Ekj hab eene Leew. Un ekj proow to deenen. Dan met eemol, dan woat de aundra uk daut wellen. Daut es väl leichta, aus wan ekj bloos dän aundren woa wiesen un sajen: "Oh, du motst changen. Ekj sie okay, oba du motst changen." No, wan ekj changen woa, de aundra woat veleicht doawäajen changen, wäajen ekj gechanged hab. Un ekj jleew, wan eena dit hieren deit, waut hia aules bennen es en dit Kapitel, aul dee Dinja, waut doa sent, wan eena daut hieren deit, dan kaun kjeena sajen: "Ekj sie okay, ekj hab aules." De rikja Maun, dee säd: "Ekj hab aules jehoolen von junk aun, aule Jebooten." Un Jesus wist sien Hoat. Hee wist daut, daut hee haud een Aufgott en sien Läwen bennen. Un daut wia sien Hab un Goot. De junge Maun wia sea trurich. Wiels Jesus säd to am: "Go han, vekjeep aules, waut du hast, dan doo mie nofoljen." Wia derch. Un hee wia von junk aun. Hee haud aules jedonen. Hee wia okay. Waut mau eemol Gott wiesen deed, ooda Jesus am wiesen deed, daut hee haud een Aufgott en sien Läwen. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda, Gott em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, waut du hast. Dankscheen fa de Warnings, waut doa bennen sent. Wan du sajen deist, daut wie sellen de Attitude han, waut du hast. Wie sellen ons met daut auntrakjen. Oba doa sent soo väl Dinja, waut doa fälen doonen, wan wie doaraun denkjen deit. Ekj bäd vondoag, daut du ons woascht daut Wuat loten ensenkjen, daut wie doa woaren aun denkjen derch de Wäakj, waut du hast to ons jerät, derch dien Wuat. Halp ons, daut wie kjennen daut vestonen, waut daut meenen deit, wan wie sellen Leew han, eena fa dän aundren, wan wie sellen serving eena dän aundren met diene Leew, met diene attitude. Un Lord, wan doa soone sent, waut dan deep en Trubbel sent en äa Läwen, wäajens aul dee veschiedenste Dinja, waut wie han oppjenant. Doa sent soo väl. Oba wan doa Eenzelheiten sent, mank dee, waut doa met eemol irjentwua em Läwen sent, ekj bäd, daut du en jieda eenen woascht Krauft jäwen, daut rut to brinjen. Daut jieda eena die woat aunnämen, ea daut woat to lot sennen. Soo aus du sajen deist hia en dit Wuat, aules kjemt toom Enj. Ekj bäd fa dee, waut doa krank sent vondoag, daut du woascht diene heelende Haunt doaropp doonen. Du best dee, waut daut lat passieren, daut doa Krankheiten sent. Oba du best uk dee, waut de heelende Haunt haft, om daut heelen. Wie kjennen seenen, woo väl mol du aul jeheelt hast. Ekj bäd fa dee, waut doa truren doonen, wäajen een loved one, waut es wajchjestorwen. Fa dee, waut du hast no Hus jeholt, Lord. Ekj bäd opp soone Städen, daut du woascht diene Haunt faulen loten, daut du an woascht Troost jäwen. Lord, ekj bäd, daut du ons woascht halpen, mea soo woaren aus du best, daut dise Welt, waut en Trubbel es, daut doa woat een Licht sennen, waut doa woat dachen en de Diestanis. Daut es daut eensje, waut doa es, daut es daut Licht, waut du hast fa ons. Dankscheen, Jesus. Amen. Amen. Jo, dankscheen fa de Bootschoft. Daut waut mie wichtich wia, daut, wuarom sell wie dän Näakjsten leewen, wuarom doo wie deenen, wuarom sell wie fa Gott läwen. Un daut es doa dän 11. Varsch to finjen, daut sajcht, in order that in everything God may be glorified through Jesus Christ, to him belong glory and dominion forever and ever. So, wie doonen daut wäajen, fa Jesus, daut hee jeharlicht woat. Un soo daut es dan sea leicht, wan wie bloos, waut emma wie sajen doonen, waut emma wie doonen, wan wie derch ons Läwen gonen, dee Froag ons emma froagen, es dit fa Gott siene Ea, es dit fa Jesus siene Ea, es dit fa miene Ea? Un soo, woa wie doaraun denkjen. Dankscheen, Pastor Diedrich. Een poa Announcements, waut wie noch han fa de komende Wäakj. Un ieeschtens, doa sent Boages fa dän MEC Couples Retreat, dee sent doa noch hinjen aum Desch. Soo, ekj vesto, daut vondoag es de latsta Dach toom oppseenen fa dit. Un daut es en August, von dän 9. derch dän 11., waut dis Retreat woat sennen hia en Oklahoma, met de Rädna Klaus Wiens. Un soo, wan doa noch soone sent, waut doa wellen oppseenen, jie kjennen daut Jelt bloos hia jäwen no de Kjoakj, dan woa wie daut, een von ons Ministerial kjenn daut jäwen, dan woa wie daut doa han schekjen, wua daut hangonen saul. Soo, vondoag es dan de latsta Dach, doa buten, jrods ea jie rutgonen, dan doa es een kjliena Desch, doa sent noch mea Boages fa daut. Näakjstens, wie han hia bie de Kjoakj emma een Lost and Found Box. Doa sent veschiedne Dinja, waut Menschen noch mol hia loten doonen. Un dan gonen en de Doosen nenn un dan, wan dee ieescht fa een poa Moonat, wan kjeena dee jenomen haft, dan doo wie dee veleicht no Goodwill brinjen ooda soo irjent waut. Oba doa sent doa soo hinjen, bie daut kjliene Stoofje doa, doa es een bät daut Fensta doa. Doa sent dree Bibeln, waut doa lijen, dee sent hia nu aul, ekj weet nich woo lang jewast, oba wan irjentwäa nich eene Bibel haft, daut sent twee nate Bibeln un noch eene jratre. Wan daut irjentwäm siene sent, nämt dee wellich met trigj no Hus. Wan nich, dan woa wie dee veleicht wieda jäwen, soone Menschen, waut dee läsen woaren, nich? Soo, jo, bloos doa no kjikjen. Un dan fa dise komende Wäakj, daut sajcht, Dinjsdach es wada Jugend. Un dan Medwäakj sajcht daut dus Care Groups, oba doa woat Medwäakj, woat hia Members Meeting sennen. Stemt daut nich? Medwäakj, dise Medwäakj woat hia Members Meeting sennen, hia bie de Kjoakj. Soo, jo, woa jie bloos mau een bät, wan jie Poat aun de Care Group sent, woa jie daut veleicht bloos een bät doa motten beräden, wäajen de mieeschte Members, dee woaren dan hia sennen fa de Meeting. Soo, äwens, dan sent wie wada Jebädstund un äwens es daut bloos eene jeweenelje Wäakj. Soo, välmol dankscheen fa komen, Gott säajen.